no tai kai sang kang ke tabuk o thangnayo je Christian brai ni thanio o ko nini kaisa kok kaisa viral ang thangya diba je o ya phatolao cross da no khani hin mani ke taba abono public rok ni kaisa khub ungmani kang ke joli jak mani chini thanio phayota jeng Christian rok bo phala kathar mano hni suri layo ke Hindu rok bo hai unglayo amo jeng bo su hni sawata Christian rok bo ke kintu jeng Christian angnai rok father rok pastor rok le ko chini ya phatolao Mahadev tongo Krishna tongo hni samani kerei bahai ke bole hai ke kok saka jodi no bo a kok no te waisoro sawoi na karsan yang ke jeng abo bikhub mapnung nai hai ke sawata Christian rok ke pastor rok to saya akok karon pastor rok le bahai ke akok sanai bana borok to bun jaga no tongnai kintu o je lemen tongnai rok borok ke akok sawata ke tai waisa jodi no omo hai angko Christian rok ni birudde kok sakangke jeng siring tonglak omo hai norok tabni bagi thangai ti saya tabni bagi phunuk ya norok ni tamo press rok ni ke dai to krida omti rok no ti sai phunuk nani hai rok ke chini thanyebo mane pressure phayota ya abo tabo public rok no le tamo kisa sik sana da muchung je abo nakar sanai rejak rei rekha bani ni busuk gera ti chaya da ya abo kok gitu abo ka anglo soitano phunuk tani si abo kok sadak tingo soitan borok gojagla abo nati si a soitan borok gla bin deharot soitan habja kai a soitano se phunuk angba boro sungjar bai ba ko bai ba amti saitong naila ka soitani so koro se abo to kai thang dlai ana o kok sajak mani soitani kok de mane o je soitano phunuk tani se abo omo haing thanguta jate ang abo kuno ang jisunong kono hnik down khai samani abo kuno kok datong ba amti sayang borno kewono pan sayang dormoni tibe saya aro bini sago je soitan habjak ei a soitan jahate opti kok satani sang soitano se funogo kai soitan je jahate ang no kin garpan khulum ya hai re rok satani se bono ang funogo abo kuno abo to jisu hni sayable na abok to thik no nini abo nini mantra bo nini jaga bo nang thik ni mano kintu ya phatolao mani bagai chim phano boi ki sale sa nini ya go hang ke le ani ko paul ro go hang ke tai sek na thaka mona a jaga bisa nini bo mistake khana aw ani mistake ang semana bodu aba ang ani mistake no semana ta ko ang soitan de tension iso korang ekmaत्र satu soitan mesti tension la abo na ta public rok ni hanyo ke buko phala kathar man thani rok chung thangmani baksa borok ba ani ya phatolao Mahadev denno Krishna denno ni sungnai kere bahai ke bola hai saka king dong akok do jate aje sago hapnai aje soitan hapmani bagoi ang soitani tension ok lai dong ka boto ano sakno khulum yani saung ka ang amte isim se khulum ka bang bono phunuk ri kam se kok ang jodi ama haino kubuino bonni dormono jodi ang sada gyan sakang ka kai ang ba daily no kong mang a video no mang bar ri tong ham daslai abon bagain to ang abon phataksa immediately ulo ang koi video no tan rita tangkang dormoni upolokhe ya ang to bunyo hamrani upolokhe se bunyo jate bunyi birman bikata bipoda porno ang subona ni chokorose ang kunaba Christian hiya anga somoyo ang okokle saya Christian na sigdi yuko na sigdi nile saya do amsik mane ani shobdo am haikre khnaglak কিন্তু আজ সাগো যে হাপনা হিংকা কাই সেকাল যে শয়তান হাবজাক आ सैतान एकदम उनको हने सातनी बिनि सैतान आं बाय চ্যালেঞ্জ খেলাইতেনি সে ককরাক সাতানি সে আং কক সাদা সাবলে সাদা তিঙ্গো এমনে কাং কোন অব ধর্মনি সকর বসাইয়া আং কোন সকর বসাইয়া কত জন ফাই থাংলা সা খ্রিস্টান ব ফাইयो পারঙ্গ ব ফাইयो আং বরং নব কোন অম হাইবা সাইয়া বরং বান হামজাগে ফাইयो আব যাতে ছাপুরো যে সৈতান বাই লাইফরো কাই আম হাই টেনশন নো রিঅ্যাকশন থাঙ্গো বরং আব বিশ্বাস খাইনো মানিনো ফাইবাই বলে gan ngamo nakar sanai reman ba kuno ni ba se khoting lagle na yang tamni khoting dong nala apo tam nakar san mi yang nala abana ta nung to sam kam se khai tong ke ba hada ang sam kam khai tani tam nang nakar san yang nala obo ke bono dormono bang joli bosaya ke bono bang kuno tak sujur dormoni ang dormo kormoni ang kuno janje kormo ka ham khai ke bo kormoni fol manai dormo kormoni fol ni sate sate dormo bongnai joing nai
ang to kebono khoti khaina hini sama buya kebono amte yota thangdi ahita khaidi hini sama buya ble aro boni sago jate soitan akorson khlaiui tongmani baga soitan baise ang inko batabati kokbro baita batabati hini inglai ma haingisi ang abo bono phunuk rijak ble to phano onko tai waisa pro rogo omo hairo kesro bai kenke ya phatolo rogo ta phunuk sitita haida na hai ani kapalo phano nai din nai ani yago phano nai din ang semano abo ni tuino kisa kahani le picture thang do nga kai je jate ang akok phaike sabon to ke tai kaisa ang ke ni je tabo o je video khlaye post khainai ro bomno post khainai khaya nang bukisa am khair dita che khaye nang haino je phayo boni no no rakha tabo kongko tai kaisa aje tabo ni logi tongnai bre je o ni bohok samani ni hinmani aja ko kintu puila phaidro pro kisa domok somok hai khei koksa kado abo amoro jodi no viral ang thang khang ke to ni bagai nang jesuk pano kaham khaina nai di ni na hamia ni basa se puila khnai paigra ga bagai no bomono share khainai bomono post khainai abono kisa noro wanso ke buji suji oi khangke public rong ni aro asuk sogi angota ang semano abo bro ni boma hai kok satani blai koi thango